a search for you all over the town. I got a dark obsession for you. Look at me, I know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. Got a dark obsession for you. Can't you see? You know I do. Just look at me, I can't keep it back. Hey baby, I'm under attack. I got a dark obsession for you. Look at me, you know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession's killing me. Only you can set me free. Can't you see I'm nearly dying? You gotta run. Dark obsession for you. Watch out. Obsession for you. Well, I got a dark obsession for you. See me, you know I do. I can't hold it in, I can't hold it down. Got a search for you all over the town. I got a dark obsession for you. Look at me, you know it's true. I got a hurt for you. That's what I'll do. I got a dark obsession for you. Dark obsession for you. A dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession for you. Dark obsession for you. No, yo creo que más que el primero fuera más pop que este, es que en el primero, digamos que hay otro tipo de producción, ¿no? Un poco al empezar a tocar, porque realmente somos un grupo que empezamos a hacer canciones y prácticamente sacamos el disco, entonces aprendimos a tocar con el primer disco y la producción era un poco más contenida a la hora de que iba todo más colocadito, en línea y tal, y lo que queríamos hacer era lo que realmente está en este disco, ¿no? Que era entrar en un estudio, soltar el chorraco y largarnos y ya está, y que quede mejor, que quede peor, que ahí hay un desfine, que hay un acople. Eso era lo que queríamos hacer y con el segundo disco pues por fin lo pudimos hacer, ¿no? Con Paco Loco, que con Carlos Hernández, el primero también, pues gracias que estuvo él y lo pudimos grabar, pues yo creo que de otra manera no podríamos porque éramos un desastre. Pero con Paco pues este fue mucho más inmediato y queda más ruidoso por el método de lo que es el vomite, ¿no? El vomite instantáneo, que era lo que queríamos y nos apetecía muchísimo, claro. Y claro, puede sonar más sucio, pero realmente es como más... Es lo que hay. Sí, es más sucio. Mola mucho México. A ver, básicamente mola, y entonces nos llaman y nosotros vamos y estamos allí. No, México está realmente muy bien. Date cuenta que cantando en castellano y tienes un poco limitado el crecimiento, ¿no? A nivel grupo, porque... bueno, los prejuicios de anglosajones, ¿no? De todos los países, pues es un poco complicado ir a Francia o a Inglaterra o a Estados Unidos, bueno, que no lo descartas nunca, ¿no? Poder ir allí y tocar en algún concierto, que de hecho ya hicimos algo, ¿no? Pero realmente a la hora de expresarse el idioma lo compartimos con México y eso no lo podemos olvidar. Entonces, pues yo creo que también tenemos un vínculo muy importante pues con el rollo surrealista, ¿no? Un poco que tratamos también de expresar en las canciones y lo entiende muy bien, ¿no? Así como no te piden tantas explicaciones como aquí, ¿no? ¿Qué queréis decir? Simplemente se limitan a escuchar, a disfrutar y es un público también muy directo y que se expresa de una forma muy libre. En los conciertos siempre están arriba y es un poco aquí como más... te están juzgando o te preguntan esto por qué lo haces o tú qué crees. Es mucho más libre, ¿no? Allí el pensamiento. De hecho, las cosas más forzadas a lo mejor que van de España, que ya se basan más en un grupo muy concreto, pues estadounidense, pero lo trasladan aquí, ¿no? Como las copias de los Beatles que había aquí en España, pero cantando
en castellano y tal, allí no las entienden porque son más puros en ese sentido. Esta vez no creo que
parte de mí también se va. Tu ausencia en mi alma crea un vacío que el tiempo nunca podrá curar. Sueño contigo a cada momento, en cada esquina un recuerdo, en todas partes te veo. Ojos hinchados marcan mi rostro, llorar es en vano, no te traerá de vuelta. Te extrañaré cada día y cada noche que sin ti esté. Tu imagen en mi mente no se borrará. No te vas y yo me quedo solo. Una parte de mí también se va. man, 'cause you're all out of your mind. Yeah, you're all out of your mind.